Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн ахӕм хъусынгӕнинаг: Цӕгат Ирыстоны делегацийы сӕ цымыдисаг равдысты тыххӕй нырыккон журналистикӕйы форум «Ӕгас Уӕрӕсе 2019-ы» схорзӕхджын кодтой дипломӕй. Балӕвар сын ӕй кодта Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы секретарь Роман Серебряный. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны журналисттӕ дыккаг аз бацӕттӕ кӕнынц цымыдисаг равдыстытӕ. Форумы уазджытӕн равдисынц национ кӕфтытӕ, базонгӕ сӕ кӕнынц ирон адӕмы культурӕимӕ. Ӕдӕппӕтӕй хуыздӕрыл банымадтой 11 регионалон хайды. Алкӕй дӕр сӕ фӕнысан кодтой. Равдыстыты кампанийы архайдтой ӕппӕтадӕмон делегацитӕ дӕр. Се хсӕн Болгари ӕмӕ Кипры минӕвӕрттӕ. Мадзал аразджытӕ ма аккаг аргъ скодтой пресс-секретарьтӕн. Сарӕзтой сын сӕрмагонд конкурс. Уӕлдай ӕргом жюрийы уӕнгтӕ аздӕхтой пресс-службӕтӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты ӕмгуыстадмӕ. Специалисттӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд докладтӕ, фӕнысан дзы кодтой сӕ ведомствоты куысты тыххӕй. Мадзал аразджытӕ нӕ делегацийы минӕвӕрттӕн скодтой стыр аргъ. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ систы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады пресс-секретарь Абайты Ирина ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайды дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ координатор Бӕттиаты Оксана. Ӕмӕ ма нын ныртӕккӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй номинаци «Лучший дизайн» фыццаг къӕпхӕны диплом саккаг кодтой национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» диджитал производствойы службӕйы разамонӕг Асир Хамоевӕн. Хуыздӕр авторӕн программӕйы тыххӕй диплом радтой паддзахадон телерадиокомпани «Алания»-йы директор Хъуысаты Тимурӕн. Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» шеф-редактор Джанайты Альбинӕйы схорзӕхджын кодтой дипломӕй авторон программӕ «Большие осетины»-йы тыххӕй. Кады гӕххӕттытӕй ма фӕнысан кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы. Пресс-службӕтӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты ӕмгуыстады тыххӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы разамонӕг Сабанты Фатимӕйы медиапроект банымадтой хуыздӕрыл.